السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أطفالي الأعزاء، كنتمنىكم إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. مرحبا بكم جميعا في قناة تعلم مستفيد مع أم محمد. لا تنسوا أطفالي الاشتراك في قناتي والضغط على زر الجرس والإعجاب ليصلكم إن شاء الله جميع الدروس، وكنتمنى التوفيق والنجاح للجميع. حصة اليوم إن شاء الله من لوازيس ديمو 3e année primaire. عندنا activité de lecture، عندنا لو تكست لو برانتون سور لو مور. غنقراو هاد لو تكست وغادي نفهموه جيدا ونجاوبوا على لي كيستيون ديالو. عندنا لي باج 56 و 57، صفحات 56 و 57. اذا نبداو على بركه الله. اولا غنقراو واحد القراءه كامله، عاد غنعاود نقراو مع الشرح. Le printemps sur les murs، هذا هو لو تيتر. Le printemps sur les murs يعني العنوان. Amine raconte à sa maman ce qu'il va faire à l'école avec ses camarades. Amine raconte à sa maman ce qu'il va faire à l'école avec ses camarades. Maman, maman, aujourd'hui, je suis content. Nous allons peindre et décorer les murs de notre école. Maman, maman, aujourd'hui, je suis content. Nous allons peindre et décorer les murs de notre école. Avec mes camarades, on va dessiner des champs avec plein de fleurs rouges, jaunes, vertes et bleues. Avec mes camarades, on va dessiner des champs avec plein de fleurs rouges, jaunes, vertes et bleues. Ton dessin va être très joli. Ton dessin va être très joli. C'est comme le printemps. C'est comme le printemps. Et les autres camarades, ils vont dessiner des colombes blanches sur les branches d'un très grand arbre. Et les autres camarades, ils vont dessiner des colombes blanches sur les branches d'un très grand arbre. Le projet de votre coopérative scolaire est très intéressant, Amine. Le projet de votre coopérative scolaire est très intéressant, ou bien très intéressant, on dit la liaison. Très intéressant, Amine. Mais ce n'est pas le seul projet. Mais ce n'est pas le seul projet. Je sais, il vous reste la bibliothèque à ranger. Je sais, il vous reste la bibliothèque à ranger. إذا هنا بعد ما قرينا قراءة كاملة على لو تكست، دابا غندوزو نشرحو لو تكست. لو برانتون سور لي مور يعني الربيع على الجدران. لو برانتون هو فصل الربيع، سور على، لي مور هي الجدران. مفهوم؟ Amine raconte à sa maman ce qu'il va faire à l'école avec ses camarades. يعني أمين هو هاد لو بيتي غارسون، raconte يعني يحكي لأمه ماذا سيفعل، يعني ce qu'il va faire à l'école avec ses camarades، يعني ماذا سيفعل في المدرسة برفقة أصدقائه. avec ses camarades هما الأصدقاء ديالو. دابا أمين هو اللي كيدوي. مامون يعني أمي aujourd'hui je suis content، يعني هاد النهار هذا أنا جد، يعني أنا je suis content يعني أنا فرحان. d'accord. Nous allons peindre et décorer les murs de notre école. يعني سوف نقوم peindre، يعني شنو هو peindre؟ هو نرسمو، سوف نقوم برسم والتزيين. nous allons décorer les murs يعني غنقوم برسم وتزيين الجدران ديال المدرسة ديالنا de notre école لمدرستنا. avec mes camarades يعني برفقة الأصدقاء ديالي. on va dessiner يعني غادي نرسمو، on va dessiner des champs. شنو هما des champs؟ des champs هما الحقول. des champs avec plein يعني مملوءة هاد les champs de fleurs rouges يعني بالأزهار الحمراء، jaune والصفراء،
verte والخضراء et bleu والزرقاء. ton dessin va être très joli. قالت لي دابا الام ديالو كتقول له بان الرسم ديالو غيولي va être très joli يعني غيكون زوين بزاف. c'est comme le printemps يعني مثل الربيع. d'accord. et les autres camarades والأصدقاء الآخرون يعني les autres camarades ils vont dessiner يعني سوف يرسمون des colombes blanches. شنو هما des colombes؟ هما الحمامات البيضاء sur les branches d'un très grand arbre. يعني غيرسموا هاد الحمامات البيضاء على لي برونش هما الأغصان ديال واحد الشجرة كبيرة d'un très grand arbre ديال واحد الشجرة جد كبيرة. Le projet de votre coopérative scolaire est très intéressant. يعني المشروع de votre يعني ديال المدرسة التعاونية ولا تعاونيتكم المدرسية est très intéressant يعني مهم جدا. أمين. داكوغ. هذه الأم ديالو كتخاطب أمين كتهضر معاه قالت له بأنه المشروع ديال تعاونية المدرسة ديالكم غادي يكون جد مهم. mais ce n'est pas le seul projet ولكن ليس بالمشروع الوحيد. داكوغ. je sais il vous reste la bibliothèque à ranger. يعني كنعرف بأن خاصكم مازال باقي لكم المكتبة باش ترتبوها. je sais il vous reste la bibliothèque à ranger. إذن هذا هو الشرح ديال هاد لو تكست. داكوغ. غادي نفهموا جيدا لو تكست مع ملي غنبغيو نجاوبوا على هاد لي كيسيون. إذا غنعاود نقرا قراءة أخيرة وغندوزو نجاوبوا على لي كيسيون. le printemps sur les murs. Amine raconte à sa maman ce qu'il va faire à l'école avec ses camarades. Maman, aujourd'hui, je suis content. Nous allons peindre et décorer les murs de notre école. Avec mes camarades, on va dessiner des champs avec plein de fleurs rouges, jaunes, vertes et bleues. Ton dessin va être très joli. C'est comme le printemps. Et les autres camarades, ils vont dessiner des colombes blanches sur les branches d'un très grand arbre. Le projet de votre coopérative scolaire est très intéressant, Amine. Mais ce n'est pas le seul projet. Je sais, il vous reste la bibliothèque à ranger. D'abord, on dit l'outil. Outil, on va, nous allons, ils vont. Souligne dans le texte. C'est-à-dire, on strophe le texte. On va. On va ou là, nous allons. ou là, ils vont. فما لقينا هاد لي مو غادي نسطروا عليهم. داكوغ. On va ou là, nous allons ou là, ils vont. يبداو من الأول. من لو تكست الأول. إذن ها هي nous allons. شتيها. هي هادي نو زالون. إذا نسطروا على هاد نو زالون. نتوما غديروا المسطره نو زالون. داكوغ. عندنا عاوتاني اون فا. ها هي اون فا. ها هي غنسطر عليها. on va dessiner des champs avec plein de rouge, plein de fleurs rouges. نشوفوا عاوتاني عندنا ils vont. واش كاينه ils vont. ها هي ils vont حتى هي غنسطروا عليها. on va souligner ils vont dessiner. إذن هادو هما لي trois mots. nous allons, on va, ils vont. d'accord. دابا غندوزو لا باج 57 وغنجاوبو على je dis ce que je vois. d'accord. إذن هنا je dis ce que je vois يعني غادي نقول اشنو كنشوف. qui vois-tu sur la première image يعني اشنو كتشوف في لا première image. الا رجعنا لو تكست هذه لا première image شنو كنشوفو فيها. كنشوفو واحد لو بيتي غارسون avec sa maman يعني واحد الوليد صغير مع الام ديالو. داكوغ. اذا باش نجاوبوا باش نعرفوا نجاوبوا دائما كنجاوبوا الجواب كيكون عندنا نصف السؤال. غنقولوا جو فوا sur la première image un enfant avec sa maman يعني واحد الطفل صغير مع الام ديالو. اذا je vois sur la première image un enfant avec sa maman. d'accord. اذا هذا هو la réponse ديال la première question. غندوزو لا دوزيام كيستيون. où se trouve le petit garçon et sa maman يعني où se trouve فين كيتواجد هاد لو بيتي غارسون يعني هاد الطفل الصغير مع الام ديالو. رجعنا ليماج يعني لاحظوا معايا كنشوفوا فين كاينين
كاينين في لو صالون يعني دون لو صالون يعني كاينين في لا ميزون في الدار ديالهم داكوغ شنو غنقول لو بيتي غارسون اي سا مامون سو تروف دون لا ميزون يعني كاينين في المنزل داكوغ متواجدين في المنزل اذا لو بيتي غارسون اي سا مامون سو تروف دون لا ميزون le petit garçon et sa maman se trouvent dans la maison. En dessous de la question numéro 3, que font les enfants dans les images 2 et 3 يعني que font les enfants يعني شنو كيديروا هاد les enfants هاد الأطفال في الصورتين الثانية والثالثة. إذا لاحظوا معايا هنا رجعنا لو تكست. إذا ها هي ليماج 2 وها هي ليماج 3. إذا في هاد ليماج 2 شنو كيديروا هاد الأطفال يعني كيرسموا على الجدران ديال المدرسة داكوغ. دون ليماج 2 les enfants dessinent sur les murs يعني كيرسموا على الحائط. وفي ليماج 3 شنو كنشوفوا هنا كنشوفوا دي زونفون يعني اش كيديروا ils regardent ce qu'ils dessinent يعني كيشوفوا شنو رسموا يعني هاد لي زونفون ملي رسموا سالا كيشوفوا في الرسم ديالهم كيفاش خرج ليهم داكوغ. اذا باش نجاوبوا هنايا اشنو غنقولوا دون ليماج 2 يعني في هاد ليماج هادي 2 دون ليماج 2 ها هي لا ريبونس. دون ليماج 2 les enfants dessinent sur les murs. Les enfants dessinent sur les murs. Les murs يعني الأطفال كيرسموا على الجدران داكوغ. وفي لا تخوازيام ايماج يعني في هاد ليماج الثالثة الأطفال اش كيديروا هنا dans l'image 3 les enfants regardent ce qu'ils ont dessiné يعني كيشوفوا اشنو رسموا داكوغ. dans l'image 3 les enfants regardent ce qu'ils ont dessiné يعني كيشوفوا اشنو رسموا. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 4. que vois-tu sur les dessins des enfants يعني اشنو كتشوف في هاد الرسم ديال هاد الاطفال هادو. اذا رجعنا لو ديسان هنايا شنو كنشوفوا هنا في هاد لو ديسان في ليماج 2 وبيان ليماج 3. اذا كنشوفوا بانه هنا شنو رسموا لنا هنا رسموا واحد المنظر ديال الفصل الربيع داكوغ. ou bien غنقولوا je vois des oiseaux يعني هاد دي كولون بلونش je vois un arbre vert des fleurs des champs داكوغ. اذا هادشي كله عندنا صحيح ولكن حنا نقدروا نعطيو هنا دو ريبونس يعني نقدروا نجاوبوا جوج ديال الاجابات. اذا شنو غنقول je vois sur le dessin des enfants le printemps sur les murs يعني كنشوف فصل الربيع على الجدران. ou bien غنقول عاوتاني je vois des arbres des oiseaux des fleurs et des champs verts d'accord. je vois des arbres des oiseaux et des fleurs et des champs verts يعني كنشوف اشجار وطيور ودي فلور نقدروا نديرو دي فلور كولور يعني عندنا في الوان كما شفنا في هاد لو تيست عندنا دي فلور روج جون فيرت اي بلو اي دي شون فير. اذا هذه هي لا بون ريبونس. دابا غندوزو نجاوبو على جيكوت اي جو كومبرون. لان جيكوت يعني انصت جي كومبرون يا افهم يعني انصت ثم افهم. لا بروميير كيستيون كومون سابيل لو بيتي غارسون يعني هذا الولد الصغير اشنو الاسم ديالو. رجعنا لو تكست كنشوف بانه امين راكونت ا سا مامون يعني امين اسمه امين داكوغ. اذا لو بيتي غارسون سابيل امين نقولوا لو بيتي غارسون سابيل امين يعني هذا لو بيتي غارسون الاسم ديالو امين. que va-t-il dessiner avec ses camarades يعني شنو بغى يرسم هاد امين برفقه ديال الاصدقاء ديالو. que va-t-il امين bien que va-t-il dessiner avec ses camarades. اذا غنقولوا امين et ses camarades vont dessiner des champs pleins de fleurs colorées يعني بغاو يرسموا امين والاصدقاء ديالو يعني حقول مملوءه بالازهار الملونه. كولوري يعني هي الملونه بلا ما نبقاو نكتبوا ها انتم رجعنا هاد لو تكست ردوا معايا البال هنا. ها هي لا ريبونس on va dessiner des champs avec plein de fleurs rouges jaunes vertes et bleues. فبغا نكتبوا حنا rouge jaune verte et bleu نكتبوا des fleurs colorées d'accord. اذا on va répondre Amine et ses camarades vont dessiner des champs pleins de fleurs colorées. Amine et ses camarades vont dessiner des champs
plein de fleurs colorées. D'accord? Rendons-nous la troisième question. Et les autres camarades, que vont-ils dessiner؟ يعني الأصدقاء الآخرون شنو غادي يرسموا؟ que vont-ils dessiner يعني شنو غادي يرسموا؟ إذا إلا رجعنا هنايا لو تكست. Et les autres camarades vont dessiner des colombes blanches sur les branches d'un très grand arbre. إذا هنا باش نجاوبو غادي نقولو les autres camarades vont dessiner des colombes blanches sur les branches d'un très grand arbre. يعني هاد الأصدقاء الآخرون غادي يرسموا هاد الحمامات البيضاء فوق الأغصان ديال هاد الشجرة الكبيرة بزاف. داكوغ؟ إذا هذه هي لا بون ريبونس. غندوزو دابا لا كيسيون 4. Quel autre projet vont faire les élèves؟ يعني شنو هو المشروع الآخر اللي غيصوبوه هاد لي زيليف اللي بغاو يصوبوه هاد لي زيليف؟ إذا لاحظوا معايا هنا. إذا mais ce n'est pas le seul projet, je sais, il vous reste la bibliothèque à ranger. إذا l'autre projet que vont faire les enfants c'est arranger la bibliothèque. هما خصهم يرتبوا المكتبة. داكوغ؟ إذا باش غادي نجاوبو غنقولو l'autre projet que vont faire les élèves c'est de ranger la bibliothèque. L'autre projet que vont faire les élèves c'est de ranger la bibliothèque. D'accord? هو ترتيب المكتبة. ranger هي ترتيب المكتبة. دابا غندوزو je comprends mieux le texte يعني أفهم جيدا هاد النص. Est-ce que Amine est triste؟ واش أمين حزين؟ relève la phrase qui le montre. واش هنا حزين أمين est triste يعني واش أمين حزين؟ لاحظوا معايا هنا non أمين elle est content. وعندنا هنا في لو تكست ردوا معايا البال aujourd'hui je suis content. إذا باش نجاوبو عندنا لا كيسيون الاولى اسكو امين تريست نقولوا نو امين ني با تريست. شنو هو اللي كيبين لنا من هاد باش نبداو بانه غير يعني بانه غير حزين بان كاين با تريست. ها هي aujourd'hui je suis content. اذا هذه هي لا بون ريبونس. اذا غنقولوا نو ولا phrase qui le montre dans le texte هي aujourd'hui je suis content. non aujourd'hui je suis content. غندوزو نجاوبوا على la deuxième question. Comment est le projet de la coopérative de l'école pour la maman de Amine? Comment est le projet؟ يعني كيفاش لقات لا مامون دو امين يعني ام ديال هاد امين كيفاش لقات البروجي يعني هذاك المشروع ديال التعاون المدرسي كيفاش جاها هي لا مامون دو امين كيفاش جاها؟ اذا لاحظوا معايا لا مامون باش نجاوبوا غنقولوا لا مامون دو امين trouve le projet de la coopérative de l'école est très intéressant. D'accord? Le texte. Le projet de votre coopérative scolaire est très intéressant. D'accord? On va répondre. La maman de Amine trouve le projet de la coopérative de l'école est très intéressant. La maman de Amine trouve le projet de la coopérative de l'école est très intéressant. D'abord, la troisième question. Souligne dans le texte les mots du printemps. يعني غنسطرو في لو تكست على الكلمات اللي فيها لو مو printemps يعني فصل الربيع. إذا هنا رجعنا لو تكست. لاحظوا معايا عندنا لو printemps كاين في لو تيتر. داكوغ؟ إذا هنا حاولوا تقلبوا معايا أطفال على لو مو printemps كاين في لو تكست هنايا ونحاولوا نسطرو عليه. داكوغ؟ Ton dessin va être très joli, c'est comme le printemps. إذا هاد le printemps غادي نسطر عليه. Je souligne le printemps. D'accord? إذا عندنا le printemps كلمة وحدة كاينة في le texte. دابا غندوزو je donne mon avis يعني غنقول الرأي ديالي. Comment trouves-tu les dessins faits par Amine et ses camarades؟ إذا كيفاش لقيتي الرسومات اللي رسمهم امين مع الاصدقاء ديالهم يعني كيفاش لقيتوهم نتوما اصدقاء كيفاش جاوكم؟ رجعنا هنا لو تكست. لاحظوا معايا كيفاش لقينا هاد الرسومات. شنو غنقولوا هنا؟ اذا امون نافي زعما امون نافي انا يعني في الراي ديالي انا جو تروف كو لو ديسان دو امين اي سي كاماراد سون تري بو يعني هما زوينين بزاف. داكوغ؟ اذا كل واحد غيعطي الراي ديالو. إذا à mon avis je trouve que les dessins de Amine et ses camarades sont très beaux. beaux avec X لأن عندنا les dessins pluriel. À mon avis
Je trouve que les destins de Amine et ses camarades sont très beaux. D'accord? يعني بهكذا كنكونوا كملنا هاد les questions كاملين. عندنا Julie à la haute voix le passage en couleur dans le texte. يعني نقرا بصوت مرتفع هذاك لو باساج اللي عندنا بلون مختلف اللي هو بلا couleur bleu. هو هذا غنقولوا ils vont dessiner des colombes blanches sur les branches d'un très grand arbre. Ils vont dessiner des colombes blanches sur les branches d'un très grand arbre. إذن هذا هو le passage qui est en couleur dans le texte. دابا غندوزو نقراو j'améliore ma prononciation. غنحسن النطق ديالي. داكوغ غنقرا هنا عندنا مجموعة ديال لي سيلاب اولا كلمات دي مو ton bon son mon don pont gon danse tombe bon tente ponte tente entre chante. D'accord? Mon dessin est comme le printemps. دابا عندنا هادو دي فراز. Mon dessin est comme le printemps. يعني رسمي مثل الربيع ولا رسمتي مثل الربيع. يعني mon dessin هو الرسم ديالي et comme يعني مثل le printemps هو الربيع. Le papillon tremble et s'endort. Le papillon tremble et s'endort. يعني le papillon هي الفراشة tremble ترتجف et s'endort وتنام. d'accord. دابا غندوزو نقراو هاد لي بويزي وغنشرحوهم. داكوغ عندنا لو تيتر لي بابيون. لي بابيون هما الفراشات. غنقرا في الاول عاد نشرح لو تكست. لي بابيون ان بابيون بلو un papillon rouge un papillon tremble un papillon bouge un papillon rose qui vole et se pose un papillon d'or qui tremble et s'endort. Je répète. Les papillons. On a les papillons هما الفراشات هما هادو. Un papillon bleu يعني فراشة زرقاء. Un papillon rouge فراشة حمراء. Un papillon tremble يعني فراشة ترتجف. tremble يعني ترتعش يعني ترتعش يعني كتحرك. كنقول حنا كترتجف يعني كتدير. Un papillon bouge يعني فراشة تتحرك. bouge وتتحرك. Un papillon rose فراشة وردية. rose la rose هو الوردي. qui vole et se pose. qui vole يعني تطير et se pose هو تهبط كتحط. داكوغ qui vole et se pose. un papillon d'or وفراشة ذهبية لأنه الذهب ديالها. qui tremble et s'endort يعني التي ترتجف وتنام. داكوغ qui tremble et s'endort. les papillons. un papillon bleu un papillon rouge un papillon tremble un papillon bouge un papillon rose qui vole et se pose un papillon d'or qui tremble et s'endort. غندوزو لا بويم ولا لا بويز لا دوزيام بويزي. لاحظوا معايا هنا نقراو وعاد نشرح لكم. enfant d'un autre monde toi qui fais partie de la ronde toi qui n'as pas de micro-ondes un monde que tu inventeras on scintillera la joie ou scintillera la joie et dont tu seras le roi. دابا غنقرا مع الشرح. enfant d'un autre monde يعني enfant هو طفل d'un autre monde يعني من عالم آخر. طفل من عالم آخر. toi يعني أنت qui fait partie de la ronde يعني أنت جزء من الدائرة. la ronde هي الدائرة. d'accord. toi يعني أنت qui n'a pas de micro-ondes يعني أنت ليس لديك ميكرو. شنو هو الميكرو-ondes؟ هو هذاك بحال الفرنس غير الميكرو اللي كنسخنوا فيه يعني الغذاء والماكله داكشي كيتسمى ميكرو-ondes. d'accord. un monde que tu inventeras. d'accord يعني un monde هو عالم que tu inventeras يعني عالم سوف تخترعه أنت. d'accord. où scintillera la joie يعني حيث يتألق الفرح. la joie هي الفرح ولا البهجة. et dont tu seras le roi والذي ستكون فيه أنت الملك. le roi هو الملك et dont tu seras يعني سوف تكون le roi. d'accord. donc je répète à la dernière fois. enfant d'un autre monde toi qui fais partie de la ronde toi qui n'as pas de micro-ondes un monde que tu inventeras où scintillera la joie et dont tu seras le roi.
اذا بهكذا اطفالي كنكونوا كملنا الحصه ديالنا ديال اليوم من activité de lecture les pages 56 et 57. قلنا قرينا le texte le printemps sur les murs وشرحناه جاوبنا الاسئله ديالو وشرحنا لي بويزي بجوج. كنتمنى انكم تستافدوا معايا جميعا. ما تبخلوش عليا اطفال بالاشتراك في القناه ديالي والضغط على زر الاحمر اللي هو ابوني باش ان شاء الله توصلوا بجميع الدروس. وكنتمنى النجاح والتوفيق للجميع والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.